Nyob zoo na, nyob zoo tsaus ntuj yom. Hmo no ces kuv npaj npaj, hnub no kuv npaj npaj ib hnub kuv tus tshuaj zoo mob tsev tub ntawm no na. Ces tsaus ntuj kiag ib me chim no lawm na, ces kuv ntim tau npaum no yom, kuv npaj tau npaum no, tab sis tsaus ntuj lawm ces kuv thaij ces pom cov tshuaj tsis tseeb lawm na. Pom cov tshuaj tsis zoo nkauj lawm, tab sis cov tshuaj nws yog ib co zoo nkauj tshiab tshiab xwb yom. Tiam sis tsaus ntuj lawm na, ces pom tau cov tshuaj nws nphob nphob xwb los yeej tsis ua li cas na. Kuv tus tshuaj ntawm no nws yog ib tug tshuaj los pab rau peb cov niam tsev los yog cov txiv tsev los yog pab tau rau yus tej me tub me nyuam tag nrho huv tib si yom. Ces yog tias hnub no koj yim neeg los yog hauv koj tsev neeg los yog ntawm koj tus kheej ntsib muaj teeb meem xws li qhov kuv tab tom yuav piav mus no no ces yuav coj mus siv pab rau koj tsev neeg los yog pab rau koj tus kheej na. Kuv tus tshuaj zoo mob tsev tub ntawm no, nws pab tau rau cov muaj tsev mob tsev me nyuam poob qis los yog hais tias tsev me nyuam tig, xeeb tsis tau tub ki los yog hais tias nrog yus tus txij nkawm pw tag es mob mob plab mob duav los yog hais tias nrog yus tus txij nkawm pw tag es pheej tawm tawm paj, tawm tawm ntshav thiab. Ib yam xws li koj lub tsev me nyuam nws ua pob ua paug los yog hais tias nws ua qog, los yog hais tias txob khaus chaw mos qhuav qhuav tsis nyiam nrog txiv neej, los yog hais tias koj yog ib tug uas koj mob mob plab mob hnyuv es ua rau koj taw rooj los nyuab nyuab, thiab ua rau koj uas yog ib tug poj niam uas koj mob plab mob hnyuv, mob rau koj tej hnyuv quav hnyuv zis es koj taw rooj los nyuab nyuab, koj tso zis tso quav los nyuab nyuab, tso quav ua ua lub, ho koj pais tso zis los tso zis tuab tuab ua rau koj mob mob zam zis. Koj tso zis tag los tshuav ib qho khuab nruj nrheev ua rau koj tsis kaj siab. Koj taw rooj mus tso quav tag los ua ib qho khuab nruj nrheev ua rau koj tsis kaj siab. Zoo nkaus li koj tej quav tej zis nws tawm tsis tag ua rau koj nyuab nyuab siab na, los yog koj taw rooj mus tso quav es pheej muaj muaj ntshav na yom. Ces siv kuv tus tshuaj no nws pab tau zoo kawg nkaus li na. Kuv tus tshuaj no nws muaj ntau ntau yam los sib tim ua ke yom. Nws muaj ntau ntau yam los sib tim ua ke, ces nws yeej pab tau ntau ntau yam mob kawg nkaus li na. Yog tias leej twg ho xav tau txog kuv tus tshuaj zoo mob tsev tub ntawm no no los nug tau na. Kuv kuj npaj tau ntau kawg thiab tib neeg los yeej yuav mus siv pom tau tias muaj txiaj ntsig thiab zoo, pab tau sawv daws zoo kawg nkaus li. Yog hnub no hauv koj tsev neeg muaj koj ib tug me tub ib tug me nyuam los yog hais tias nyob rau hauv koj tsev neeg muaj ib tug tsis xis neej xws li qhov kuv hais ntawm no, tsis hais poj niam los yog txiv neej, tsis hais me tub me nyuam, tus loj tus me yeej siv tau tag nrho li no. Yuav coj mus pab rau koj yim neeg, rau tus tib neeg uas muaj mob muaj nkeeg ntawd kom sawv daws ho nyob kaj siab na yom. Thiab kuv cov tshuaj ntawm no ces kuv yeej ntim tau ntau ntau kawg, kuv muab tib tso hauv lub phiab no na, muab tib tso hauv cov phiab thiab cov pob tawb loj loj no. Vim rau qhov hais tias yog kuv muab tib tso hauv hnab no ces kuv ntim tej pob puv puv xwb na. Kuv ntim tej pob puv puv nruj nreem xws li no xwb. Ces yog kuv muab tib tso hauv hnab no ces ua rau lub ncauj hnab nws plam plam na, ua rau lub ncauj hnab nws plam plam ces ua rau yus laj laj kho thiab ua rau nws nchuav nchuav na yom. Ces kuv muab ntim tib tso hauv cov phiab thiab cov pob tawb no xwb. Ces npaum no los yeej ntau ntau kawg na, hnub no kuv npaj ib hnub tas no twb tsaus ntuj lawm yom. Ces kuv muab kuv cov tshuaj los thaij li no qhia rau nej. Tus tshuaj no yog ib tug uas pab tau zoo kawg nkaus nej cov niam tsev uas nej mob mob plab coj khaub ncaws, nej muaj xeeb tsis tau tub ki los yog nej lub tsev me nyuam poob tsev me nyuam tig, ces nej txhob poob siab na. Nej txhob poob siab yom, yuav coj mus pab siv rau nej tus kheej seb nej roj ntsha puas ntxim los yog puas haum puas pab tau rau nej. Nws twb pab tau rau ob peb tug los yog coob coob tus lawv cov uas mob mob plab coj khaub ncaws los yog tsev me nyuam tig es xeeb txwm thaum hluas nws mus muaj txiv es nws ho muaj tsis tau tub ki ces twb pab tau ob peb tug lawm. Ho xws li cov niam tsev uas muaj tus puav me nyuam tag es cia li mob nws lub tsev me nyuam los yog nws ua yam twg nchav nchav es nws lub tsev me nyuam ho tig los yog ho xaub lawm, es ho muaj tsis tau tub ki los muab tus tshuaj no coj mus kho rau no ces nws kuj zoo tau thiab koj lub tsev me nyuam nws kuj rov qab nce tau siab los yog nws kuj tig tau hum ces nws kuj rov qab muaj tau tuaj kis tuaj thiab. Yog li ntawd nws kuj yog ib qho uas ua tau rau peb txoj kev zoo siab loj hlob thiab pab tau rau peb ntau tsav ntau yam kev muaj mob los yog tus ntawm roj ntsha ntxim thiab ntawm tsis muaj me tub me nyuam los tus roj ntsha ntxim nws haj tseem pab tau kom muaj tau me tub me nyuam thiab. Nws yog ib tug tshuaj uas nws yeej tsis kim li na, nws yog ib tug tshuaj tsis kim yom. Yog hais tias nws tsis zoo no ces nws kuj kim kim thiab tiam sis nws yeej pab tau zoo zoo kawg, nws yeej tsis kim, yog leej twg xav tau los nug tau na. Kuv tus tshuaj ntawm no nws yog ib tug uas pab tau muaj txiaj ntsig tshaj plaws li nyob rau Thaib teb Nplog teb. Nyab Laj teb no los yeej muaj neeg muaj tag nrho lawm na, ces leej twg xav tau los nug tau na. Ces wb los npaj tau wb cov tshuaj zoo mob raum, zoo mob txiv tub, zoo mob laug nruab hlis, xa mus rau cov viv ncaus txhua leej txhua tus na yom. Wb kuj npaj tau hov ntau diam thiab. Ces wb muab npaj rau ces nyob kaj ntug tag kis ces wb mus xa lawm na. Kaj ntug thwm hais ces kaj ntug wb mus xa lawm. Yog tias cov viv ncaus txhua leej txhua tus nej leej twg pom es leej twg ho xav tau mus ntxiv no los ho hu rau wb tau na yom. Wb cov tshuaj los nws yeej tseem tshuav ntau thiab na. Cov ntim tau ces nws tseem tshuav peb hnab nyob rau ntawm no thiab, ho cov tsis tau ntim nyob rau pem cov hnab tsaj nyob wb tus ntawm no puav leej yog cov tshuaj zoo mob tsev tub thiab tshuaj zoo mob laug nruab hlis thiab tshuaj zoo mob raum muaj pob zeb na yom. Yog tias leej twg ho muaj mob raum muaj pob zeb thiab mob mob laug nruab hlis na yom, es peb poj niam Hmoob ces peb khwv khwv na, khwv khwv ces muaj muaj mob laug ces leej twg ho nyiam yuav tshuaj mob laug thiab nyiam tshuaj zoo mob raum thiab nyiam tshuaj zoo mob tsev tub los nug tau na. Cov viv ncaus txhua leej txhua tus uas qhov tseej xeeb tshaj plaws yog cov mob tsev tub mob coob tiag tiag li na yom. Thaum ntej yus xav tias ntshe yus tib leeg thiaj mob xwb es ntshe luag tej tsis mob no na yom, tab sis mas qhov tiag tiag peb yog poj niam ces peb yeej mob li feem coob xwb. Ces kuv yuav los qhia peb los rau nej hais tias kuv cov tshuaj ntawm no nws yog peb yam na yom. Nws yog peb yam, ib yam yog tshuaj zoo mob raum, ib yam yog tshuaj zoo mob laug, ib yam yog tshuaj zoo mob tsev tub na yom. Ces kuv yuav los hais qhia rau nej, yog tias leej twg ho nyiam yuav yam twg los nug tau na. Kuv muaj tau txhib nyob rau hauv tsev no lawm. Yog tias leej twg nyiam los nug tau na. Ib yam tias cov tshuaj no ces nej kuj muaj ib txhia nej kuj hais tias xyov tes nws puas zoo, tab sis kuv hais rau nej tias yeej yog yam li nej hais, rau qhov tias nyias muaj nyias roj ntsha na yom. Kuv yog tus muag tshuaj los kuv yeej tsis kam yuav hais rau nej tias yeej yuav tsum zoo xwb xwb, leej twg los yeej yuav tsum zoo no na yom. Tsuas nyob ntawm tus roj ntsha ntxim xwb, tab sis cov tshuaj no ces nws yeej ntxim li hom coob xwb na yom. Cov tsev me nyuam poob qis, caj khaub ncaws dawb, tsis ntxhiab txwm phem, pheej txob txob chaw mos thiab cov uas mob mob tsev me nyuam loj loj es mob ua caj raws yus ob sab pob tais thiab mob rau yus tej leeg pob tais, mob rau yus tej leeg duav, mus rau tej leeg plab no ces nws yeej pab tau zoo tshaj plaws li na yom. Yog tias leej twg ho los hnov kuv piav lawm no los ua siab ntev mloog es thiaj li paub na, es yuav coj mus siv rau yom. Ho cov mob raum ces nws mob mob ntawm yus sab plab ntawm ko mus tshwm rau ntawm nrab qaum ces pw tsis tau hmo ntuj thiab tso zis daj daj na yom. Ces mob los yeej taug leeg tshaj plaws li na, mob raum na, mob raum los nws yeej taug leeg tshaj plaws thiab kuj tsis yog hais tias yooj yim li na mob raum na. Yog mob loj lawm tej thaum zoo nkaus yuav dim quav yuav dim zis yeej tsis tau zoo nyob ib yam nkaus li mob tsev tub thiab na, mob raum kuj yog qhov nyuaj tshaj thiab na yom. Ho hu mob laug los nws yeej mob tshaj plaws peb cov poj niam, yog tias mob laug huam ntuj tshav ntuj nag no ces nej yuav pob tshuaj no coj mus siv nws pab tau zoo heev na yom. Pob tshuaj mob laug ces yog pob no na, pob nws muaj muaj nplooj ntsuab nyob rau hauv no tab sis peb muab ziab qhuav qhuav lawm. Pob no nws yog coj mus tsaws qaib noj xwb na, kuv lub maiv pom tsis tshua zoo yom, tsaus ntuj lawm ces pom tsis tshua zoo, taws diam xwb ces pom tsis tshua zoo. Tab sis pob no ces tsav qaib noj xwb na, tsav qaib dawb noj xwb. Muab coj mus tsav qaib dawb noj, koj noj txij li peb pluag txog plaub pluag yog nws yuav zoo ces nws zoo lawm na yom. Zoo tiag tiag li na, yam tshuaj mob laug no zoo tshaj plaws na yom. Kuv niam twb muab tsis txaus rau cov viv ncaus txhua leej txhua tus yuav li na. Cov tshuaj mob laug no yog ib co nyuaj muab tshaj plaws li na yom. Tshuaj mob laug mas nyuaj muab tshaj plaws na, cov tshuaj mob laug no na. Ces cov tshuaj mob tsev tub mas yog muab ntau ntau yam xwb tseem kheeb zog na, ho cov tshuaj mob laug no mas nyuaj muab tshaj plaws li na thiab tshuaj mob raum. Pob tshuaj mob raum ces nws yog pob no na yom. Nws yog pob no, nws yog pob no ces nws zoo li no xwb na. Nws yog ntoo xwb, muab coj los tsuav xwb tab sis mas nws zoo no xwb. Ho pob tshuaj mob tsev tub no ces nws yog pob no na yom. Pob tshuaj mob tsev tub ces nws muaj xim liab xyaw na, ho pob tshuaj mob raum ces nws tsis muaj xim liab xyaw. Ces yog leej twg xav tau no los peb yam no kuv muaj txhua nrho nyob hauv tsev na yom. Yam no ces nws muaj nplooj ntsuab xyaw na, nplooj ntsuab xyaw. Cov no ces tsav qaib noj xwb ces nws zoo tshaj plaws li na yom. Cov peb yam tshuaj no nws yeej muaj nuj nqis tshaj plaws li na. Tos kuv tau xa tshuaj zoo zoo los kuv peb yam tshuaj no nws yeej zoo tiag tiag na yom, nws yeej zoo heev li. Ntshe yog kiag tus roj ntsha tsis ntxim lawm ces nws thiaj pab tsis tau xwb na. Yog cov roj ntsha ntxim ces nws yeej pab tau tag tus na yom. Cov roj ntsha ntxim ces nws yeej pab tau. Ces cov tshuaj nyob rau sab no, cov pob loj loj ntawm no yog cov uas viv ncaus lawv twb coj mus sim me ntsis zoo ces lawv rub coj mus haus kom lawv zoo tus qab ces lawv thiaj li yuav ntau ntau yom. Ho cov pob me ntawm no no ces yog cov viv ncaus uas tab tom tseem yuav coj mus sim. Cov tshuaj no nej sim peb pob mus txog tsib pob, yog tias nej yuav haus ces nej yeej paub hais tias nej yuav haus lawm ces nej yuav ntxiv kom ntau kom nej haus kom zoo. Ho yog hais tias nej haus tsib pob nqes rov los yog hais tias tsis pom zoo no ces kuv hais nej tias nej txawm haus ntau tshaj los yeej yuav tsis zoo na. Kuv yog tug siv lawm ces kuv qhia qhov tseeb tseeb li no rau cov viv ncaus txhua leej txhua tus na. Ces li ntawd na, ces nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus na.